Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di channel saya. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara upgrade RAM laptop Acer Aspiro V5431 atau V5471 sama ya. Dia memakai RAM DDR3 atau PC3 biasa ya teman-teman. Kalau kalian mau upgrade, jika mau beli RAM itu pilih RAM yang DDR3 PC3 ya. Oke, langsung aja matikan laptopnya. Shutdown dulu. Setelah shutdown, cabut baterai, cabut adaptor ya, untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan ya. Nah, kalian hanya perlu membuka baut 2 biji nih ya, penutup cover RAM ya, atau penutup RAM. Nah, ini dari pabrik kali 1, jadi sisa 1 slot. Nah, untuk memasang kalian posisikan sejajar di slot RAM-nya ya, jangan sampai kebalik, jangan sampai menceng. Kalau kebalik udah pasti nggak bisa masuk. Yang jelas jangan sampai menceng ya, harus sejajar. Nah, ini kalau udah begini kalian tinggal tekan ke bawah aja ya. Nah, itu kalau masang RAM. Nah, kalau untuk melepasnya kalian ini sama ini ditarik ke samping. Nah, jadi biar penguncinya tarik samping. Kalau masang ya cuma tekan aja udah selesai ya. Jadi begitulah cara memasang RAM laptop ya, atau mengupgrade RAM memori bersama ya. Oke, terima kasih ya, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, share, like, serta komen ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.